Yachayta debinki, kaykunatam entendiyta debinki. Hinaspan imanintaq versículo 2? Porque habrán hombres amadores de sí mismo, ávaros, vanagloriosos, soberbios, blasfemos, desobedientes a los padres, ingratos, impíos. Imanintaq más palabra, versículo 3, sin afecto natural, implacables, calumniadores, intemperantes, crueles, aborrecedores de lo bueno, traidores, impetuosos, infautados, amadores de los deleites que a Dios. Imanintaq kay? A ver, kanan papay qhawari. Runapa vidanta qhawari. Runapa caracterninta qhawari. Hawa runapa vidanta qhawari. Trabajoykipi, negocioykipi, callepi. Dios mío, imayna caracterniyuqta kanan runa. Kanan jovenkuna, sipaskuna, taytanta, mamanta respetanchu. Kanan tiempo sipaskuna respetanchu suegrota, suegrata. Dios mío, punta tiempota warma vidapi qhawarini. Warma vidapi kara respeto, warma vida kaypi kara moralidad. Dios mío, karullamanta saludopas karqa, pitaq kanan saludakun, pitaq kay llaqtapi papay, mamay, hasta ancianota, ancianota tanqa kacharistin, apakacharistin runa pasan. No hay respeto. Dios santo. Hasta profesionales, hasta gente preparada, ya no tienen respeto. Ya no hay, amados hermanos, amor, ya no hay trato. Como dicen, hermanos, en este tiempo la gente, hermano, busca por sí solo, buscan, hermanos, kikinkupaq maskan. Rikukayta, apukayta. Ima estadomanta kanan kay tiempo kawsay vidapi llapa mundopi runa masinchik chayaykuchkan, mana Perú nacionllapichu, enteruchallan mundopi, enteruchallan nacionpi. Chaymi willawanchik, chaymi yachachiwanchik. Dificultad, tiempo sasachakuy, tiempo doloroso, tiempo alarmante, tiempo preparakuy llaqta, a su nombre, a su gloria. Allinta sayasun, allinta takyasun. Taytapa palabranwan allinta pachallisqa tarikusunchik. Allinpaqmi hamukunkichik kay huñunakuykunaman. Allinpaqmi pasakamunkichik kay taytanchikpa qayakuyninkunaman. Preparado kutinaykichikpaq. Iskayllapas, kimsallapas palabra umaykichikpi kallpanchasqa kutinaykichikpaq. Kananmi tiempo qaynalla rimarichkarani. Tayta mama kanan tiempo perderon papay autoridad. Manam tayta mamapa autoridadnin punta autoridadñachu. Punta tiempota kara papay reverencia, orden, respeto, temor, tayta mamapas wawa churita allinninpi corregiwaq kanchik. Kananqa wawa churita papay mamay 7 años niqo, 8 años niqota kimsa puntawan corregiruyta munay. Ima nisunkitaq? Pega nomás, dame nomás ese látigo, yo te voy a denunciar. Taytanta denunciayta munan, wawa, mamanta denunciayta munan. Nuestros docentes en las escuelas, en los colegios, perdieron autoridad. Padre, madre perdieron autoridad. En la casa ya no gobierna papá, en la casa ya no gobierna mamá, en la casa gobierna hijos. Uchuyllapitis mana wiqawnin watay atipaqpas ya está gobernando en la casa, está ordenando a papá, está ordenando a mamá. Pero antes era respeto, hoy en día ya no hay eso. Por eso el apóstol San Pablo claramente ha dicho a Timoteo: Timoteo, sepa, entiende, en los postreros días va a venir estas cosas. Conozca el carácter del hombre, a su nombre, a su gloria. Qamkunapas kaypi quizás wakinnikichik papa qara hinapas, habas qara hinapas hawallaykichik kachkankichik. Ukuykichikqa, Dios mío, wasikichikpiqa, trabajoykichikpiqa, negocioykichikpiqa. Ay, Dios santo. Kaypiqa, claro, carita de Viernes Santo, qharipas, warmipas. Santos, santas, pero trabajopiqa, negociopi, mana pipa qhawasqanqa, hablando barbaridades, hablando incoherencias, hablando bromas, chistes pesados. Dios santo, ya no hay cristiandad, ya no hay hermano, ya no hay evangélico. Kayllapi cristiano evangélico, waklawpiqa, ay Dios mío, insultando, soltando palabras disparates. Arrepiéntese en el nombre de Cristo Jesús. Mira a Cristo Jesús, al autor dueño de tu vida, al autor dueño de tu salvación. Payta qhawari, payta manchakuy. Llaqtapi, campopi, trabajo, negocio, maypi, chaypi kaspaykipas, hecho y derecho, Tayta Diospa palabranwan formasqa, Tayta Diospa palabranwan preparasqa, Tayta Diospa palabranwan adiestrasqa, campopi, llaqtapi, maypi kaspaykipas, papacha, mamacha, verdadero cristiano, hijo de Dios, lavado y comprado con la sangre de Cristo Jesús. A su nombre, a su gloria. Qhawarinchik, papay. Kay kawsay vida ukupiña, apostasía. Kawsay vida ukupiña, papay, mana allin kawsay. Runapa carácternin, runapa kawsaynin. Qaynalla huk hermano niwachkara. Pastor, hermanonchita qawarani, allin qarita hina, allin siervota hina. Kaykusqa mana pantaykuy. Iglesiapiqa hukmi karan, callepiqa kasqa hukmi karan. Callepiqa manam respetasunkichu. Imata haykata niykurunki hinaptinqa hawaykipim rikarirun. Nisyu runa kakusqa, feo runa kakusqa. Dios mío, chaynama runapa vidan, chaynama runapa kawsaynin. Kayllapim papay qawachikullanchikpi uchuylla. Kasun papay, hecho y derecho, Tayta Diospa palabranwan revestisqa, Tayta Diospa palabranwan papay, allin educasqa, a su nombre, a su gloria. Gracias a Jesús. Libro de San Mateo, capítulo 24. Seguimos avanzando. Iskayllataraq qawaykunchik. Apostasía, carácter de la gente. Runapa kawsaynin, warmipa kawsaynin. Warmipas kachkankichik ñaqa nisqaypi hinapas qawallaykichikmi kakuchkan papay sumaqcha allincha, pero wasipiqa, familiawanqa, aylluwanqa, kastawanqa. Ay, Dios mío, matrimonio vidapas haykaya. A ver, mana riykuspa rimaykamusaykichik, umayman chaykamuy, matrimonio vidapas imaynay kakuchkan, imaynay matrimonio vidaykichikpas kachkankichik. Haykaya kayllapi papay allin casado hina qawachikuchkankichik, pero wasikichikpiqa, ay, Dios mío, esposo aparte, esposa aparte, wasikichikpiqa, warmi qullqinpapas dueñon, qarinpas qullqinpapas dueñon. Wasipiqa mana rimanakuq, wasipiqa mana parlanakuq, wasipiqa piñasqa, rabiasqa. Tayta Diospa wasinwas punkullapi amistaykunku. Allin runa, allin warmi hina chayaramunku. Mucho cuidado. Tayta Diospa caminonpi allinta sayay, allinta takyay, allinta qawachikuy, chiqap cristiano, vida matrimonialnikipipas. A su nombre. A su gloria. A su maravilloso gloria. Ima niwanchik, libro de San Mateo. Tayta Diospa palabran, Tayta Diospa simin. Libro de San Mateo, capítulo 24. Biblia yuqkuna kichaykuychik. Gracias al Señor. Algo importante. Libro de San Mateo 24. Imanintaq papay, liykamusaq. Desde el versículo 6 y 7, iskaynin versículo. Nin palabra. Y oiréis de guerra, rumores de guerra. Mirad que no os turbéis. Uyarinkichikmi. Ninanmi chay, oiréis de guerra, rumores de guerra. Mirad que no os turbéis, porque es necesario que todo esto acontezca. Pero aún no es el fin. Verso 7. Porque se levantará nación contra nación, reino contra reino, habrá peste, habrá hambre, habrá terremoto en diferentes lugares. Gloria a Dios. ¿Cuántos dicen amén? Palabra en clarat. Primero, apostasía. Segundo lugar, carácter de la gente. Tercer lugar, hermanos, uyarinkichikmi, radionta, televisioninta, periodiconta, uyarinkichikmi. Nacionkuna peleasqanta, guerra hatarisqanta, wañuchinakusqanta, kay pasaq killakunallapi kay watapi uyarinchik. Rusia, Ucrania, papay, mamay, huklaw nacionkuna, preparado, guerrapaq kakuchkan, hasta diente y todo. Dios santo, imayllapas guerra desatarunaypaq kachkan. Chaymi chay nación entre nación, hina qipanpi richkan reino entre reino. Kanan qawarichkanchik, imataq Perú nacionninchikpi pasakuchkan? Imataq gobiernonchik ukupi pasakuchkan? ¿Acaso, papay, poder legislativo, poder ejecutivo y poder legislativo, acaso no son poderes? Son poderes. Chaymi chay reino, reino entre reino. Kanan peleakuchkanku, papay y mamay. Dios mío, con el poder ejecutivo, con el presidente, Congreso, Dios mío, hukninmanta, hukninmanta, noticia, barbaridad y media. Dios santo, chaykunam qawarichiwanchik. Último tiempokunapiñam kay tarikun, último tiempokunam kay qawarikamun, último tiempom kay pasakun. Chaymi papay, mamay, ayunananchik tiempo, waqananchik tiempo, Tayta Diosman asuykunanchik tiempo, allinta wiqawninchikta wataykuspa, allinta zapatonchikta wataykuspa, Tayta Diospa caminonman, presenciaman pawakuykuspa, Tayta Diosta servinanchik. A su nombre, A su gloria. Manam kaypiqa Tayta Diostaqa servinchik imapas finwanchu. Manam, manam imapas propósitowanchu. Único propósito, salvacionninchik. Único propósito, runamasinchik salvakuchun, familianchik salvakuchun, ayllunchik salvakuchun, runamasinchik Tayta Diosta riqsichun. Chaypaq kasunchik ejemplo, muestra, testimonio. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Uyarichkankichikchu. Gracias a Dios. Chaykunam qawarichiwanchik papay mamay. Sasachakuy kay kawsay vidapi. Terremoto tukuy lugarpi uyarikamun. Problema, circunstancia, papay kakuchkan gravidad. Manañam matrimonio ukupi kuyanakuy kanchu, familia ukupi kuyanakuy kanchu, manam runa masintin respeto kanñachu. Ay, Dios mío, runapa vidanmi manaña valinñachu. Qawankim radionta, televisioninta, wañuchinakuy, sipinakuy, papay, mamay, Dios santo. Hayka runataq callepi wañusqa tarikullan, baliasqa tarikullan, cuchillukunawan tuksusqa tarikullan. Hayka warmitaq papay, mamay asesinasqa, hasta pampasqa, hasta kañaykusqa, barbaridad y medio. Ima tiempomanta chayanchik, chaychu mana runa yuyarin evangeliomanta kutispan. Feliz de la vida mundopiraq, feliz de la vida mana allin ruwaykunapiraq. Kanan chay evangeliomanta kutin runamasi, amigo, qhari, warmi, joven, sipas, kanan yuyariy Tayta Diosmanta, Tayta Diospa caminonman kutirimuy, Tayta Diosmi listoraq perdonaykusunaykipaq, manaraq Tayta Diospa piñakuynin alcanzaramuchkaptin. A su nombre, a su gloria. Católico runamasinanchikkuna, radio uyariqkuna, Facebook ninta qawamuqkuna, kanan yuyaymanarichun, may llaqtapi kaspan, may nacionpi kaspan, may lugarpi kaspan, hinaspa piensarichun Tayta Diosmanta, alto cielopi tiyakuq Tayta Diosmanta, hinaspan kutirimuchun, salvacionninta tarinqam, alcanzanqam. Tayta Dios me necesitan chay qarimanta, Tayta Dios me necesitan chay warmimanta, Tayta Dios me necesitan chay runamanta, Tayta Dios me necesitan chay evangeliomanta kutiq qarimanta, warmimanta, partem wañuchinakuy vidapi, rakirakuy vidapi, peleakuy vidapi, partem waqllikuy vidapi, partem hechicerías vidapi, partem penqay vidapi, fracaso vidapi, chaymanta lluqsimuchun. Nombre de Jesús, a su nombre, a su gloria. Gracias a Dios. Dios mío. Qayna wata, pasaq watata, kanan watapas, política tiempo chayaramun. Cristiano runam papay política ukupi, política tiempopi papay mamay peleasqa tarikusqa. Cristiano runam qichunakusqa. Cristiano runam papay mamay hukninmanta hukninmanta, Dios mío, caminakusqa, tratanakusqa. Ojalam qamkuna ukupi ama chayna pasanmanchu kara. Cuando taytapa palabran aparisqa lluqsispay llaqtakunaman, campokunaman chayarini, queja chay problemamanta. Pastorpas político, diaconokuna político, iglesiapi allin qarikuna político, chay politicawan papay mamay, partem tal partidario, partem tal partidario, partem tal partidario, iglesia ukupi partidario, candidatos peleasqa, kachunakusqa, winkunkunaman qawanakusqa. Dios mío, manam chaypaqchu Tayta Diospa llaqtanqa, Tayta Diospa llaqtanqa ciertoypa, Tayta Diospa presencianwan, Tayta Diospa glorianwan, Tayta Diospa palabranwan pachallikusqa kanapaqmi, manam basura, barbaridad del mundokunaman yaykunapaqchu. Nombre de Jesús, a su nombre, a su gloria. Taytata qatisun allinta, sayasun allinta, takyasun allinta. Ladoykipi kaqta abrazaspayki ni, yanqallaraqta qipaman kutiriwaq, willay, anunciay. Rimapayay, imata manchakunki. Dios mío, yanqata qipaman kutiwaq ni. Yanqata umayki muyurunman ni. Allinta sayasun, allinta takyasun. Santo Evangelio, ¿cuánto dicen amén? Manam Santo Evangelioqa chukchukunapaqchu, manam winkukunapaqchu, arwikunapaqchu, manam lapikunapaqchu. Santo Evangelioqa allin qaripaqmi, allin warmipaqmi. Santo Evangelio chaskiqkunaqa papay, mamay, allin qarikuna, allin warmikuna, allin jovenkuna, allin sipaskunam, ancianokuna, ancianakunapas, Tayta Diospa palabranwan, poderninwan, atiyninwan pachallisqa. A su nombre, a su gloria. Poder de Dios, rimarichik, poder de Dios. Fuerte rimari, poder de Dios. Kusikuy pani, kusikuy wawqi. Imapas haykapas hamuchun, apostasiapas hamuchun, la iglesia firme. Guerrapas qallarimuchun, sepinakuypas hamuchun, ¿qué importa? La iglesia firme. Gloria a Dios. Runapas imayna carácter niqopas kachun. Iglesia ukupega carácter de Cristo, amor de Cristo, firme, constante en el nombre de Jesucristo. Manaña palabra chaski munaq runa hawapi tukunakuchunpas, sikunakuchunpas, qichunakuchunpas, pero Tayta Diospa caminonpi sayaq qarikuna warmikunaqa, Señor Jesucristowan pachallisqakunaqa, papay, mamay, hecho e derecho maypi chaypi Taytapa palabranwan allin vidanta, allin testimonionta qawarichikunanpaq, chaypim runa ninqa, ñuqanchik peleanchik, evangelicokunaqa peleanchu, ñuqanchik kachunakunchik, evangelicokunaqa allin qarikuna, allin warmikuna, mejor pasakamuchun, que vengan pues a su nombre, a su gloria. Dale palmas a Cristo Jesús. Dios santo. Uyarichkanchikchu? Apostasía mundo piñachu? ¿Sí o no? Rimachkanchik, ¿está en el mundo o no está en el mundo? La apostasía está en el mundo. Gloria a Jesús. ¿Carácter del hombre se declara o no se declara? Ya se declara carácter del hombre, hasta autoridad ninchikuna, gobernante ninchikuna. ¿Con qué carácter, Dios mío? Qawariya. Guerramanta uyarinchik. Wañuchinakuymanta uyarinchik. Gloria a Dios, pan del día. Chaymi willawanchik Señorpa hamunanta, chaymi willawanchik Señorpa kutimunanta. Runakunam kachunakuchkan, runakunam peleanakuchkan, runakunam qichunakuchkan, runakunam kikillanpaq maskachkan riku kayta, apu kayta. Dios amado, manam ñuqanchikqa chay caminopichu tarikunchik. Ñuqanchikqa tarikunchik papay, mamay, vida eterna caminopim. Señorpa presenciaman chayakunanchikpaqmi. Manam mundopi quedanapaqchu, manam mundopi huchpanapaqchu. Tayta Diospa palabranwan, Tayta Diospa presencianwan juntasqa allinta takyasun. A su nombre, a su gloria. Libro de San Mateo 24, 14. Imaninta palabra. Libro de San Mateo 24, 14. Este evangelio del reino, ninchu icha manachu. Dios amado, chayqa ya palabra nin. Será predicado este evangelio del reino en todo el mundo para el testimonio a todas las naciones. Y entonces, ¿qué cosa dice? Vendrá su fin. A ver, llapachanchik. Será predicado este evangelio del reino en todo el mundo para testimonio a todas las naciones y entonces vendrá del fin. Allinmi papay, mamay, allinmi qari warmi, allinmi jovencipas, kusikunim papá, kusikunim wawqillay, panillay, radiokunam mirarin, radiokunam lluqsirimun. Felicitanim hermanonchik pastor Teodoro, que Dios lo bendiga. Qamkuna orakuychik, ayunaychik, papay, kay wawqinchikpaq, más radiota plantachun, más radiota churachun. Gracias a Dios, chay radiontakamam runa uyarin, radiontakamam papay, runa santo evangeliota uyarin, rabiaspanpas, winkupakuspan, qimipakuchkaptinpas, radiontakamam palabra chayachkan, radiontakamam salvación chayachkan, radiontakamam Tayta Diospa justician chayachkan, a su nombre, a su gloria. Radiopas trabajachun, canal de televisión trabajachun, Facebook ninkunata trabajasun, chay WhatsApp ninkunata trabajasun, tukuy redes social ninkunata trabajasun. Jovenkuna, sipaskuna, kananmi Taytapa palabran willakunayki, Taytapa palabran predicanayki. Yanqapi tiempo perdonaykita, hayka joventa, hayka sipasta, ay Dios mío, agarra internet, perdón hermano, agarra celular, agarra computadora, hinaspan chaypi chateachkan, chuteachkan, hermano, barbaridad y basura del mundo. Taytapa palabranta willay, Taytapa palabranta anunciay, Taytapa palabranta kachari, runa masiki, joven masiki, sipas masiki, Taytapa palabranta uyarichun, a su nombre, a su gloria. Chaypaqmi Tayta Diosqa qayawanchik. Ari kaypas partipaqmi papay, mamay. Allin kusakunata apamun. Partipi mana allin kusakunata apamun. Pero allin kusakunata qawari, allin kusakunata kaypipas trabajay. Hinaspaykiqa Taytapa palabranta willanki. Kananmi tiempo Taytapa palabran willakunayki. Mana radio llantachu, manam televisión llantachu, runa masikiman, familiaykiman, aylluykiman, rabiachkaptinpas, winku kachachkaptinpas, mana chaskiyta munachkaptinpas, habla la palabra, enseña la palabra, declara la palabra, anuncia la palabra, ponga la palabra, qipantari, palabrata willastin a su nombre, a su gloria. Chayqaya huk punchaw kasqa huk runa masinchik, qhari, llapa qharipa pinqaynin yachaykuna. Dios amado. Warmichallan cristiana evangélica. Esposonta nin papi. Manachu autorizaykuwankiman bautizakaramuyman. Salvo kayta munani, manam condenado kayta munanichu. Qari nin, hinatay aceptarusayki. Pero compañasaykim bautizoman. Imaynanpitaq nispa compañasayki nispa medio celoso. Piraq esposayta bautizanqa. Yakuman chapunakunku. Risaq ya, qawamusaq ya. Dios mío. Karullantas rin. Bautismo yakuman chayarunku, agua bautismalman. Chayman chayaruptinkus qari tiyan karullapi. Mana palabra uyarinanrayku dedonwan linlinta taparun iskayninta, hukninta huknin dedonwan, hukninta huknin dedonwan taparun. Hinaspa uyarayan linlinta taparuspan. Mana mensaje uyarinanrayku. Tayta Dios acaso papay sonsochu? Dios es sabio. Campokunapi qawankichikmi kay saya chay chuspi tankayllu ninku. Dios amado. Tayta Dios chuspita kachuykur kachaykurusqa. Kaynarayachkaptin. Kayman chuspi lagarus nisyusuta kachurusqa. Achakaw urqurun. Hinachkaptin justo siervo rimachkasqa. El que creere fuere bautizado será salvo, mas el que no creere será condenado. Chay iskay palabras linlinman winakurqun, Dios mío. Gracias a la mosca, chuspipas evangelizan qamkunaqa. A su nombre. Dios mío. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Qhawari, chuspipas evangelizan. Chuspipas anuncian santo evangelio. Mana chuspi kachutin, mana uqarinmanchu. Chaysi palabra linlinman winakurqun, Dios mío. Hinaptin warmin warminpa ladunmanña asuykun. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Asnopas evangelizan, qamkunaqa. Otro también. Chaynas huk tarde servicio kachkaptin borrachocha kara. Siempre era un borrachito. Wasinta chayarun, no hay esposa. Umanman chayarun, kay warmi yaw, Tayta Diospa wasinta churinman, no creo. Apa, capazmi maytapas ripurun. A ver, rirusaq. Wasichallapis cultuta ruwakuraku. Hinaptin rik huknin kaqnin hermanoñataq rirak asnuchayuq. Templo punkupi chay wasi punkupi asnuchanta wataykur. Asnucha qipa kutinpas. Dios amado. Hinaptinsi chaypi borrachoqa rik chayarun. Qhawapayan punkuchamanta. Hinaspanqa riki yaykuykun ukuchamanta, mana warminta warminqa punku qipachanpi rikara. Mana rikurachu. Chaymanta ukuta yaykuykus qhawapayan. Warminta qawarispanqa qipapi retrota riqarqa dalimura qipaman. Retro. Retro kutichkaspa rik asnopa sikinman chukakurura. Asnoqa imata ruwarun? Asno inmediatamente le dio la respuesta. Santo Dios. Qhari masinchik pelota hina papay punkuta yaykurun kurpanpa. Púlpito ñawpaqninpi qhawarun púlpituta. Ya no quedó nada. Pastor huk chay hora predicachkas pastor qhawarun. Asno haytar kurpanpa kuchpakurusqanmanta hatarirun. Qunquranpaña pulpituta qhawarun. Pastorqa niykun fácil, papay entregakunkichu? Ari, entregakusaqmi. A su nombre, a su gloria. Asnopas ganan evangeliopaq. Dios santo. Chuspipas convertichin, asnopas convertichin. Dios mío, maravilloso. Este evangelio será predicado en el mundo entero para testimonio a todas las. Chaymi chay hermanonchik riki nin, ñuqataqa convertichiwara chuspim. Dios mío. Huk punchawñataq parlanku riki, a ver papay, mamay, a ver pita qampa cara padre espiritual, espiritualniki pita convertichuranki tal fulano, qamtaq tal fulano, qamtaq tal fulano. Chay hermanoman chayarunku. Qamtaq papay, willaykuptiyqa asikuruwankichikmi. Ñuqapa padre espiritualniq asno. A su nombre. A su gloria. Allqupas convertichin. Uyariyku munaqchu. Dios mío. Dios santo. Igualito. Huk ancianom kara wiqrucha. Pero sabio. Chay ancianomanta Pitaq escapanman? Dios mío. Riqsiraniraqmi. Ahora es finado. Chay ancianos, wasita chayaruspa, mana wasi maytapas chayaruspa, Dios mío, tapuykuruq. Esta casa convertido, esta familia convertido. Fiesta chayaruk, esos profesores son convertidos. Manam niptinqa, vamos Señor. Chayna qarikunatam necesitanchik. Chaysi huk punchaw wasi chayarun hinaspa nin, a ver papay, wak vecinoyki convertidochu? Papay, wak convertikuptinqa mundopas tikrakurunmanchiki. ¿Qué cosa? Manachu convertido? Wak runaqa hukniraqmi allqunwanpas tukurasunkimanchiki. Dios mío, vamos. Manam papay ñuqa rillaymanchu. Lamita caminokama pusarusayki, manam chaysaykichu. Ya, lamitukamapas pusawaya. Lamita caminokama pusarun. Chaymanta anciano pasakun de frente. Pasaptinsi nin, cuidakunkim papay yanqataq allqun mikurusunkiman, allqunmi runa mikuq. Dios santo, hombre sabio. Imaynaya chay anciano hasta wasin esquinachas asuykurun. Wasin esquinamantas silbachaykun. Allquq wan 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 seqakuykun wakninta kayninta payqa patio punkupiña sayarun. Dios mío. Dueño lluqsiramun. Señor, imayna runataq kanki? Allquyta musparachinki. Allquyqa runamiku manam pipas kaymanqa chayamunmanchu. Allquqa chay chayta ripukun kanikustin. Hinaptin siervoqa nin, gracias allquykita, Señor Jesucristo kay wasikiman chayaramunanpaq. Salvacionmi chayamun, manam kananqa escapankichu. Qunqurakuy. Santo Dios. Qarin qunqurakun, warmin qunqurakun, entregakun. Allquqa chay chayras kutiykamun riki. Entregakurun, entregakuruspa nin, taytay, no sé, imayna runach kankipas, imayna, imayna runaman kasaq, Tayta Dioswan kaq runam kani. Chaymi Tayta Dios allquykita huklaman despachan, chay mana kachuwanchu. A su nombre, a su gloria. Chaymi chay qarimasinchik testificakun, ñuqapat ñuqataqa convertichiwara allquy, huknin nin ñuqataqa asnuymi asnun convertichiwara, huknin nin ñuqatañatam chuspi convertichiwara. Dios mío, mira testimonio público. A su nombre, a su gloria, evangelio será predicado. Willakamuy papay, anunciamuy papay, rimamuy ama mancharichu. Vecinoykita, aylluykita rimapayay. Hayka hayka qarimasitaq runamasinwan tupan. Broma rimananpaq, chiste rimananpaq, ignorancia rimananpaq. Chiste rimanaykita, ignorancia rimanaykita, Taytapa palabranta willay, salvacionmanta willay, justiciamanta willay, vida eternamanta willay, condenacionmanta willay, kawsay vida ripukunanchikmanta willay a su nombre, a su gloria. Chaynataq warmikunapas, ay parte warmi masikichik asuykamusunkichik. Ay mama Carmela, ay, imallara pasaron ambas, ay imata mamay pasaron, sinqaykipas yawriña, claro, pues sinqaykipas yawriña. Chay hora ya willay palabrata, chay hora rimari palabrata. Salvación hawaykipi. Condenación vidamanta lluqsi, salvación vidaman yaykuy. Jesucristo necesitasunki. Tayta Diosmi hampisunki. Rimari ama mancharispa. Campopi llaqtapi maypi chaypi kaspaykipas. A su nombre, a su gloria. Dios mío. Huk puncha imataq pasakun? Huk puncha chayqa pasakusqa. Pastor nisqa, hermanos, kananmi orakusunchik. Killantinpas orasunchikmi. Kayman hamuchun profesionalkuna, kayman hamuchun ricokuna, kayman hamuchun allin kapuqniyuqkuna. Tayta Diospa llaqtanqa obediente orakullanku, taytay empresario, taytay ricota kachaykamuy, taytay profesionalta kachaykamuy, abogadota, ingeniero, en fin, todo. Hinaptinsi huk tarde chayaramun, warapinto, borrachito. Mensaje tukuruptin pastorqa ninmi, alguien quiere entregar su vida, machasqacha makinta uqarimun, yo. Pastor qawarin, achikaq burlakun. Asuykaramasta ñawpaqninkama, voy a entregarme nin. Huknin diaconata, diácono, wakta entregachimi. Pastorpa kanchu habilidananpis entregachinanpaq, diáconoman invitayku, diácono entregachi. Qawariychik. Pasarunmansi kara 2, 3 días. Borrachuchaqa manaña borrachuñachu hamun. Mayllachakuruspan, cambiachakuruspan allinchaña hamullan. Dios mío. Pero pastorqa nichkan, ñuqaqa munani profesionaltam kay waraputachu. Dios mío. Pasó 8 días más limpiochaña. Iskay semanaña, iskay semanapiqa asuykurun pastorninman hinaspa nin, pastor, manachu papayniyta, mamayniyta pusaramuyman? Pastorqa nin, pusaramuya. Dios mío. Cierto papayniyta, mamayniyta pusaramunña. Hinaspa nin, pastor, hermanoykuna, hermanaykunapas kachkanmi, manachu paykunatas pusamuyman? Pusamuya. Santo Dios. Chaymanta yapaqa nin, pastor, manachu vecinokunaman evangeliota willamuspay pusamuyman? Santo Dios. Chaymi papay, mamay qawarichik. Imapaqtaq Isaac nacera? Imapaqtaq Samuel nacera? Imapaqtaq Juan el Bautista nacera? Dios mío, mana Isaac nacinmanchu kara, Abrahampa descendencian imatataq ruwakurunman kara? ¿Fracasa o no fracasa? Claro pues, había nacido un Isaac. Si no hubiera nacido Isaac, no hay descendencia de Abraham. Iglesia ukupi chay, iglesia ukupi chay, warapucha, borrachucha, hermano, como Isaac nació, hinaspan pasa pusaramun mamayninta, pusaramun papayninta, pusaramun hermanonta, pusaramun familianta, pusaramun amigonkunata. Dios mío, despreciasqan runa, chayta yuyari, chayta piensari, machasqapas hamuchun, warapupas hamuchun, borrachopas hamuchun, delincuentepas hamuchun, mujeriegopas hamuchun, hechiceropas hamuchun, brujopas hamuchun, que reciba a Cristo Jesús. A su nombre, dale palmas a Cristo. Ima mi palabra. Este evangelio se ha predicado en el mundo. Asnopas ganasqa, chuspipas ganasqa, allqupas ganasqa, evangelio. Hay que trabajar. ¿Cuántos dicen amén? Congregación imanta. Uchuychallata willarisayki. Huk wata congregacionta preparayta qallarini. Warmikunam allin kallpasapa warmikuna. Warmikunam nin, pastor preparaykuwayku, ñuqaykum ganamusaqku almata. Almata ganayta qallakaykamun warmi. Dios mío, huk punchaw huk qhari asuykamuspa nin, papay, hermanakunam pinqayta ruwaruwanku. Imanasqa? Paykuna waqay waknataña almata ganakamun ñuqaykuqa. Imapaqma chaki sinqa kankichik, judikuychik. Dios mío. Chaypim hermanakuna niwara, pastor, muchas vidas van a venir, asunto tuyo. Qammi iglesiamanta, casa de oracionmanta preocupakunki, ñuqaykuñataqmi alma ganaymanta preocupakamusaqku. Sí, es cierto. Qamcha yachanki ima ruwaytapas, junta chunllera, no sé qué harás, pastor. Nosotros seguimos ganando alma. Parte warmim ganáramos a 15, parte ganáramos a 16, parte ganáramos a 4, 5, 6. Oh, Dios mío. Qarikunapas último hora qallakuyku. Cuando warmi evangelizayta qallakaykutan, Dios mío. Claro, pues la mujer samaritana, ¿quién era la mujer samaritana? A ver, Jesucristowan pozo patanpi toparon. Jesucristota, Jesucristo yakuta mañakurun. Hinaptin manachu kay warmi tantiarusqa alguna profeta es esto nispan, hinaspan Samaria llaqtata siqakuykuspa llapa runata pawarachimusqa, llapa runata llaqtamanta pawarachimusqa, warmimi pawarachimun. Chaynami warmi evangelizayta qallaykuspanqa, Dios mío, warmiqa papay, mamay, hecho y derecho. Yo tengo varias mujeres, hasta llaqta hawanpi sayakuykuspan, llaqta altonpi sayakuykuspan, parlantinta hapikuykus, chaymanta llaqtata luqyan, wanakuy, arrepentikuy, Dios mío, hay mujeres que tienen ese valor, esa capacidad, esa fuerza, a su nombre, a su gloria. A ver, sayarikuychik. A ver, sayarichik, sayarichik, llapa qilla sayari. Dios mío. Haykataq evangelizamusun. Vamos, haykam evangelizamusun. Kanan ya piensari, Dios mío, chuspipas evangelizasqa. Asnopas almata ganasqa. Allqupas almata convertichisqa dueñonta. Y qamqa, Dios mío. Dios santo. Hay que trabajar, todos digan, hay que trabajar. Pastor ninchita dije, pastor, casa de oración juntaroptin asunto tuyo. Ñuqayku ganamos a almata. Aunque sea callen pasaqtapas, papay, winaramos a kuman. Importantísimo. Salvación riqsichu, justicia riqsiunku. Ñuqawan glorificaykusunchik a su nombre, a su gloria, a su maravilloso gloria. Gracias, Jesús. Haykata kusikun. Haykam kusikun. Kachkanchu kaypi hukllapas católico, kachkanchu kaypi hukllapas invitadoyki pusamusqayki en el nombre de Jesús evangeliomanta kutisqa. Tiyaykuychikraq. Kachkanam tiempocha. Dale palmas a Jesús, apláudale. Gracias a Dios. Apostasiapas kakuchkachun. ¿Qué nos importa a nosotros? Runapa carácter tikrakuchkachun, ¿qué nos importa a nosotros? Sepinakuy, wañuchinakuytapas qallanakuykuchkachunku. Nación entre nación, reino entre reino. Nosotros seguimos predicando el evangelio. ¿Cuánto dicen amén? Seguimos anunciando el evangelio. Radio Antakama, televisión Antakama, periódico Antakama, Runa Antakama, plaza, parque, maypi, chaypi, Dios mío. Seguimos predicando la palabra, anunciando el evangelio, declarando la justicia, declarando la salvación. Chasqueman, mana chasqueman, Dios mío. Hay que seguir hablando a su nombre, a su gloria. Gracias, Jesús. A ver, qawachaykusunchik. Primero de Juan. Vamos, en el nombre de Jesús. Imaninmi chay palabra. Capítulo 2. Gracias, Taytanchikman. Imaniwasunsi kanan tarde. Hermanonchik Juan. Evangeliomanta kutiqkunapaq, católicokunapaq, radio uyarimuqkunapaq, Facebook uyarimuqkunapaq, aún kaypi kaqkunapaq. Imanintaq palabra. Maynatataq Juan rimarin. Imaynatataq Juan parlariwanchik. Primero de Juan, capítulo 2, versículo 1. Imanintaq. Hijitos míos, ninchu icha manachu. Bibliaykita qawachkankichikchu icha manachu. Rimarimuychikyá. Dios mío, imanintaq. Hijitos míos, estas cosas os escribo. Imapaq nintaq. Imaynanpitaq chayta nichkan. Kuyasqay churiykuna, kuyasqay churiykuna, kuyaspaymi qamkunaman kay palabrakunata rimamuchkayki, qillqamuchkayki nichkanmi chay palabra. Hinaspanmi nin, para que no peques, ama huchallikunaykipaq, apostasiapas qawanchikpiñam, runapa carácterninpas riqsisqañam, qawasqañam. Nación entre nación guerratapas uyarichkanchikñam, reino entre reino llaqtanchik ukupi autoridanchikkunapas tukunakuchkanñam. Dios mío, evangelioqa enteron llaqtapi willakusqa kananpaqmi declarasqa kakuchkan. Hinaptinqa kachkanraqmi runa masinchikkuna evangeliomanta kutisqa, munduman kutisqa, chiriyasqa catolicokuna. Chaytam palabra nin, hijitos míos, escribo estas cosas para que no peques. Ama huchallikunaykipaq, allintaña saqueanaykipaq, allintaña tiyanaykipaq, allintaña qawachikunaykipaq, allin kawsayniyuqña kanaykipaqmi kaykunata rimamuyki. Hinaspanmi tantiachaykun, hinaspanmi nin, yapamanta hina qatiqchampi imanintaq, hina qatiqchampim nin, kaynata nispan. Si alguno hubiera pecado, abogado tenemos para compadre a Jesucristo. Mayna sumaqtam kay Juan rimarin solucionta churaykamun papay nisqaypi hinapas llapa ima pasakuchkanmi, llapa ima sucedikuchkanmi, llapa ima quizás papay qamkunapas qharipas warmipas yachachkaspaykipas entendichkaspaykipas riqsichkaspaykipas simiki vencerusunkim, ñawiki vencerusunkim, liqliki vencerusunkim, makiki vencerusunkim, chakikim aparsunki, pero hinaptinmi hatun hatun solucionta churaykamun hinaspanmi nin qamkunapaq si pipas qayna punchawpas qaynin punchawpas ñaqallapas kunanllampas huchallikurun hinaptinqa kachkanmi abogado Tayta Dioswan comunión ruwarusunaykipaq, solucionarusunaykipaq, arreglasurunaykipaq. ¿Cuántos dicen amén? Runa nichkanmanmi manañachu ñuqapanchu kanchu solución. Runa nichkanmanmi manañachu ñuqapaqa kanmanñachu salvación. Pero kayqaya tremendo facilidad Tayta Dios niykuwanchik. Aman pero huchallikunkichikñachu nin primerota. Mana huchallikunaykichikpaqmi kay simikunata kay palabrakunata willachkaykichik. Hinaspa tantiachaykuspa nin y pipas chaypi huchallikurullan, pipas maypas pantarullan, hinaptinqa kachkantaqmi solución. Abogado kachkanmi, Jesucristom abogado, Tayta Dioswan. Jesucristom abogado, runata Tayta Dioswan churaykuq. Gloria a Dios, a su nombre. A su gloria. Rimarichik, tenemos abogado. Rimari, tenemos abogado. A ver, chay alto Rimari, tenemos abogado. Claro, abogado hijo, allin qharikunamiki. Ñuqanchikpa abogadonchikqa manam qullqipaqchu. Ñuqanchikpa abogadonchikqa papay manam imapas coimapaqchu. Ñuqanchik abogadonchikqa hecho y derecho, hijo de Dios. Taytanchikwan papay, comunión ruwaykuwaqninchik. Taytanchikwan amistaykachiwaqninchik. Taytanchikpa caminoman kutiykachiwaqninchik. Chaychu runa Tayta Diosmanta karunchanman, chaychu runa Tayta Diosmanta ayqinman, chaychu Tayta Diosmanta runa chirisqa kanman, radio uyariqkuna. Maymanta chaymanta radio uyarimuqkuna, chiripakusqa wasikipi kachkanki, kananmi wanakunayki, kananmi arrepentikunayki, kananmi Tayta Diospa caminonman kutirinayki, kananmi Tayta Dios qatikunayki, kananmi Tayta Dios servikunayki. A su nombre. Gloria a Jesús. Todos digan conmigo, Cristo vive. Fuerte, Cristo vive. Maynallaraq tukuy callenta seqakuykuwaqchik, Cristo vive nikusti. Mayna sumaqraq kama. A ver, María Magdalena, imaynataq kutiramusqa a ver sepulcromanta. Las 5 de la mañana waqastin risqa. Piraq chay hatun rumita urqurunman Señorpa cuerponta qawaykunanchikpaq. Perfumillawanpas winarunanchikpaq. Chay rutinkuqa manaña rumi kasqachu. Ya estaba abierto. Dios mío. Señortapas pantarusqa. Señornipa cuerpon maytaq kutichipuway apakunaypaq nispan. Señorta kikin Señorta reclamasqa. Hinaptinña cuentata qukurusqa Señor kasqanta rimariptinña. Hinaspan cuentata qukuruptin Señor nisqa, ama tupawaychu, ama asuykamuwaychu. Manam Diosniyman, Diosninchikman chayaniraqchu, manam taytayman, taytanchikman chayaniraqchu. Más bien kutirispayki qatiqniykunaman, apostolniykunaman willamuy, manam wañusqachu kani, kawsasqam. María imaynaraq kutikamuraq sepulturamanta. Cristo vive, Cristo vive, Cristo vive. Dios mío. Ñuqanchikqa Bibliatapas pakarunkichik. Bibliatapas unkukurunkichik. Hinaspaqa ni qawachikunkichik cristiano kasqaykichikta. Kanan qawarichikusunchik cristiano kasqanchikta. ¿Cuántos dicen amén? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cristo vive o no vive? Claro. Señor kawsakuptinqa, Dios mío, ñuqanchikpas kasunchik kawsaqya. Ñuqanchikpas kasunchik allin qhari, allin warmiya. Evangeliomanta kutisqakunapas kutikaykamuchu, pawkaykamuchu. Kanan radiontakama reconciliakuchu. ¿Sí o no? Imaninkichiktaq? Imaninkichikmi? Gracias a Dios. Segundo de Timoteo. Tukuparisuña, ama preocupakuychik, gloria a Dios. Imanintaq, segundo de Timoteo. Perdón, primero de Timoteo 2.5. A ver, kurchaykusunchik. Primero de Timoteo 2.5. Taytanchikpa palabra, maravillosa palabra, gloriosa palabra. Dios santo. Versículos 4 y 5, iskaychanta liykamusa, uyarinaykichikpaq. El cual quiere que todos los hombres sean salvos. El cual quiere que todos los hombres sean salvos y vengan al conocimiento de la verdad. Qué tremenda palabra. Apóstol Pablo parimarinin carta qillqaynin papay mamay kay iglesiaman kanan tarde. Hinaspa niykamun versículo 5. Porque hay un solo Dios y un solo mediador entre Dios y los hombres, Jesucristo hombre. Imatataq runa munanchik, papay, mamay? Imataraqtaq runa necesitan? Imataraqtaq runa chaytaq mundoman kutin, qipaman kutin? Tenemos abogado a Jesucristo. Kaypiñataq papay, mamay, tenemos un mediador. Mediadorqa imaynataq mediador, mediadorqa papay, mamay, chawpipi tarikun, Dios mío. Dios santo, un mediador. Chay mediadorqa imatataq munan papay, evangeliomanta kutisqakunata. Católico runakunata, asuykamunqa, pasakaykamunqa, mediador Señor Jesucristo, taytan, Tayta Diosta, taytanta niykunqa, taytay, kaymi kay churiki chinkasqa, churiki hamuykun, chaskiykuy, taytay, Dios mío, pay comunionta ruwaykuwanchik Tayta Diosman, huchanchikpa perdonasqa, pampachasqa kanapaq, chaychu runa mundomaraq kutinqa, chaychu runa chiriyaytaraq maskanqa, chaychu runa papay, mamay, Tayta Dios serviyta qunqanqa, manam papay, mamay dejasunchu Tayta Diostaqa, Tayta Diospa makinpim wañusunpas, Tayta Diospa makinpim kawsakusunchikpas. A su nombre. A su gloria. Tenemos mediador, Dios santo. Aunque Tayta Dios nimunqa, no, este es brujo, este es hechicero. No, Señor, por él he muerto, nichka Señor Jesucristo. Manam kayqa evangelio y traicionarme, kayqa evangelio y wischuspanmi mundoman kutuna. No, Señor, yawarniypa chanin, vidaypa chaninmi kay qhariqa, yawarniypa chanin, vidaypa chaninmi kay runaqa. Chaskiy taytay, payraykum ñuqa wañurani. Qué tremendo mediador tenemos. A su nombre, a su gloria. Chaychu papay, mamay, mana valorta hapiwaq santo evangelio ukupi. Tenemos un abogado, tenemos un mediador. Libro de Romanos, capítulo 8, versículo 34, imanintaq, hermanos. Dios santo. Tenemos un intercesor, el que intercede por nosotros. Apostasiapas hamuchkachun, runapa carácternin mundopi tikrakuchkachun, imapas hawapi mana Dios riqsiq runakuna mana santo evangeliota chaskikuspanqa imatapas ruwachkachunku, pero nosotros tenemos un abogado, tenemos un mediador, tenemos, amados hermanos, una persona que hace comunión con el Padre, un intercesor. Dios santo chaychu, mana evangeliopi valorta hapiman, kallpata hapiman. Allinta takyaychik, a su nombre, a su gloria. Gracias a Dios. Liykunkichikchu. Romanos 8:34. Imanintaq? Dios santo. Claro, chata chayqa chaypi rimarin papay, mamay. A ver, liykapamusaykichik. Quizás wakinnikichikqa manapas creenkichikchu, no sé. Kayqa nin kaynampata. ¿Quién es que el que condena? Perdón, ¿quién es el que condenará? Cristo es el que murió, más aún, Él también resucitó. El que además está a la diestra de Dios y que también intercede por nosotros. Tayta Diospa qayllanpi, Tayta Diospa tronompi, Tayta Diospa hecho alleq ladonpi, perdón, alleq ladonpi tiyaykuspa, pay qampaq ñuqapa mañakuchka, necesitanikichu kan, problemaykichu kan, nanaynikichu kan, dificultanikichu kan, rimariy kay pampamanta, paymi Tayta Dioswan comunión ruwanqa. Hinaptinqa kay tremenda facilidad, ñuqanchikpa papay mamay, huchatachu imatapas cometerullanki, tenemos abogado con Dios Padre. Católico runachu entregakuyta munanqa, evangeliomanta kutisqachu papay arrepentikuyta wanakuyta munanqa, tenemos un mediador a Jesucristo. Ima mañakuynikim kachkan papay, nanaynikichu kachkan, problemaykichu kachkan, dudaykichu kachkan, Tayta Diospa makinman charachu churaykuy, Señor Jesucristo es nuestro intercesor. Hinaptinchu runa papay, evangeliomanta kutiwaq karunchawaq, gloria a Dios, Cristo Jesús vive, a su nombre, a su gloria. Sayarichik, sayaris, Tayta Diospa sutinpi. Bibliaykita churay asientoykiman. Manam kaypiqa suwapas kanchu. Dios mío. Haykataq orakuykuchuwanchik? A ver, makikichikta uqarichik altuman. Pipas mana sayariqtaqa wasanpi taqllaykuy, muerto Lázaro, levántate, dile. Levanta tu mano arriba. Ñuqawan kuska rimari, makita uqarispa tukuy altokunapi. Católicopas hamuranki, felicitaciones. Evangeliomanta kutisqa hamuranki, felicitaciones. Radio uyariqkuna kachkan católico, kananmi entregakunayki. Evangeliomanta kutisqa kachkan radio uyariqkuna, kananmi wanakunayki, arrepentikunayki en el nombre de Jesús. ¿Cuánto dicen amén? Manam kayllachu kachkanchik. ¿Cuántas miles de personas están escuchando radio? ¿Cuántos miles de personas, hermanos, están de repente, hermanos, verdad? Hasta por el Facebook también. Gracias a Dios. Levanta tu mano. Ñuqawan kuska rimari, Señor Jesús, te doy gracias. Perdóname. Señor Jesús, esta noche he entendido, tú eres mi abogado. Señor Jesús, que me haces comunión con el Padre. Señor Jesús, tú eres el mediador. ¿Cuánta gente esta noche van a entregar su vida a tus pies? ¿Cuánta gente, Señor, van a volver a tus caminos? Tú eres el mediador, Señor Jesús. Señor Jesús, tú eres el intercesor que intercedes por mi Padre. Yo te ruego, Señor, yo te pido, Jesús, tú eres maravilloso, tú eres poderoso, tú eres omnisciente, omnipresente. Señor Jesús, te doy gracias, te doy gracias. Padre Celestial, te doy gracias. Ayúdame. Todos digan, da mi fuerza, da mi poder, da mi autoridad para vencer esta incredulidad, dureza de corazón. Señor, rompe todas estas cadenas, rompe toda esta atadura, rompe toda esta deslijadura, rompe todas estas perversidades. Señor Jesús, a tus manos mi alma, mi cuerpo, mi espíritu. Guárdame, Señor. Cuídame, Señor. Levántame, Señor. Dame fuerza, Señor. Poder sobrenatural, Señor. Santo amado, bendito Jesús, bendito Señor. Gloria sea nombre de Cristo. A su nombre, a su gloria, a su maravillosa gloria. Chayna sayanpachalla. Qawariykamuychik. ¿Algún católico nos ha visitado? ¿Puede levantar su manito? Católico, hijo. Bienvenido, felicitaciones. Esta es tu noche. Otro católico por ahí. Ah, otro católico por ahí, levanta. A ver, por ahí quiere que levanta su manito. A ver, pani. Que Dios te bendiga, mamá. Bienvenido. No has venido a cualquier perdición del mundo. Has venido a escuchar la palabra de Dios para tu vida y para tu salvación. Más católicos que han venido. Por ahí, levante su mano, católicos. Católicos, católicos. También católico. Bienvenido, hija. Felicitaciones. Eres mujer valiente, coraje. Serás una mujer guerrera en el nombre de Jesús. No has venido, hija, a perder tiempo. Has venido a la casa de Dios a escuchar la palabra para tu salvación, para tu vida. ¿Alguien más por ahí? Puede levantar su manito. A ver, en el segundo piso. Que Dios lo bendiga, hijo. Bienvenido. Dios te bendiga. Felicitaciones. Eres joven, valiente, coraje. Apto y listo para servir a Cristo Jesús. Por ahí algo más católico, por ahí más católico. Que Dios lo bendiga, papá. Dios te bendiga. Felicitaciones. Bienvenido. Tienes un abogado aquí, tienes un mediador aquí, tienes un intercesor aquí que es Jesucristo para tu vida. ¿Alguien más? Ahí atrás tenemos que Dios lo bendiga, un católico. Bienvenido, hija. Eres mujer guerrera, valiente, coraje. Dios ha tocado tu vida. No has venido a una perdición, has venido para tu vida y para tu salvación. Todos los que levantaron su mano en el nombre de Jesús, yo los llamo. Pasen adelante, quiero orar por ustedes. Quiero bendecirles a ustedes. De ahí arriba, papá, venga corriendo. Un diácono, por favor, muévese, tráiganlo al hermano de ahí arriba. A nuestro anciano también, tráiganlo de arriba. Una persona que traiga, que venga. La hermana que ha levantado su mano, pase adelante. Por acá, por favor, coloquen, hermano. Esta es noche de arrepentimiento. Esta es noche de entregar su vida. Esta es noche de conocer, recibir una salvación digna y justa. Acá sí tu mamá, pasa acá mamá. Bienvenido, bienvenido varón, bienvenido en el nombre de Jesús, bienvenido hija, bienvenido. Pasen, pasen, pasen. Sigan pasando católicos, sigan pasando católicos. Que Dios lo bendiga. Aquí adelante, por favor. Necesitamos diáconos, hermanos, pastores, por favor. Ayuden, pastores, por favor, a acomodar, pues. Para eso somos, papá, para eso somos pastores. Pasen, papá, pasen, hija, pasen. Sigan pasando, valiente varón anciano que arrebata el reino de los cielos y la justicia de Dios, el amor y el poder de Dios. Dios lo bendiga, cuantos dan gloria a Dios. Alguien por ahí todavía está batallando, está diciendo paso o no paso, entro o no entro, pero qué roche, qué vergüenza. Vergüenza es andar en la borrachera, vergüenza es caminar, hermano, en la nefasta, en la barbaridad, en la perversidad del mundo. Esa es la vergüenza. Acercar a los pies de Jesús no es una vergüenza. Acercar a los pies de Jesús es una salvación digna y justa de Dios. Dios amado. Vueltos del Evangelio. ¿Cuántos vueltos del Evangelio esta noche nos acompaña? Que ya no asiste a la iglesia, que ya no congrega, que necesitas, hermano, hermana. Venga esta noche, salga de tu asiento, venga corriendo, reciba a Jesucristo, el autor dueño de tu vida, antes que te alcance el juicio de Dios. Sigan pasando vueltos del Evangelio. ¿Qué has creído? Apartar del Evangelio, alejarse de Dios era cosa fácil. No. El juicio de Dios se aproxima. Gracias al Señor, sigan pasando. Allá arriba de repente dice, ¿cómo voy a pasar? ¿Cómo voy a entrar? Qué vergüenza, vergüenza es caminar borracho en la guarapería, en la perdición de la vida, en la perversidad de la vida. Esa es la vergüenza. Venir a la presencia de Dios, rendir a los pies de Jesús, no es una vergüenza, es alcanzar una salvación digna y justa y convertirse a ser verdadero hijo de Dios, hija de Dios, lavado, comprado con la sangre de Jesús. A su nombre, a su gloria. Gracias a Jesús. A ver, papá, póngase de rodillas. Póngase de rodillas. Por la primera vez que están entregando ustedes, pónganse de rodillas. Gracias a Dios, gracias al Señor, gracias a Dios, doblen rodillas. Hay alguien más todavía que está batallando. Hay alguien más todavía que, hermano, está batallando. Está diciendo, joven, señorita, paso o no paso, entro o no entro. ¿Qué dirá mi amigo? ¿Qué dirá mi amiga? ¿Qué dirá la familia? Aquí no es la familia, aquí no es el amigo, aquí eres tú. Esta es tu noche, esta es tu noche. Venga corriendo. De repente ahí en el segundo piso donde están, no puedes pasar. Hay vergüenza, la vergüenza es, vuelvo a decirte, caminar en el mundo, andar en el mundo, estar en la borrachera, estar en la discoteca, andar en el club, en la perversidad, barbaridad del mundo. Esa es la vergüenza. Acercar a la presencia es libertad para tu vida, para tu alma. A su nombre, a su gloria. Dios amado, Dios bendito, esta es tu noche. Gracias al Señor. Todo lo que me está escuchando por vía Facebook, todo lo que están en sus casas, todo lo que me están escuchando por la radio, ahí en la casa que eres vuelto del evangelio, ya no congregas 5 años, 10 años, 15 años, 2, 3 años que no congregas, que estabas apartado del evangelio, ahora es cuando que te acerques a la presencia de Dios. Por vía Facebook lo que me están escuchando, ahora es cuando que te rindes a los pies de Jesús, dobla rodilla, aunque estés en la cocina, aunque estés en la sala, aunque estés en el dormitorio, aunque estés en el patio de tu casa, aunque estés en la calle, dobla rodilla. Lo que están escuchando por vía Facebook, por sus celulares o por la radio, ahora dobla rodilla, ahora riéndete bajo la gracia y el poder de Dios Padre Todopoderoso. A su nombre. Gloria a Dios. Levanten su manito ahorita. Todos mis hermanos y hermanas católicos que hoy están entregando su vida, levanten su manito arriba. Los dos manitos. Cierren los ojos. Makichaykichikta uqarichik, hinaspayki ñawichaykichikta wichqaykuychik, ñuqapa rimasqayta qatichiwankichik, ñuqawan kuskam orakusunchik. Qamkunañataqmi corazonnikichikpi, sunquykichikpi paykunapaq orankichik, ñuqam paykunawan orakusaq. Todos los que están de rodillas conmigo, estas palabras, todos conmigo. Señor Jesús, te doy gracias. Perdóname. Esta noche he venido, Señor, a tu casa de oración. He escuchado tu palabra. Tú eres mi abogado, Señor Jesús. Tú eres mi mediador, Señor Jesús. Tú eres mi intercesor, Señor Jesús. Esta noche he entendido tu palabra. Tiempos difíciles. He tomado la firme decisión entregar mi vida a tus manos. Señor Jesús, reconozco, soy pecador, soy deudor, soy polvo de la tierra. He decidido entregar mi vida a tus pies y a tus manos. Señor Jesús, te entrego mi cuerpo, mi alma, mi vida a tus manos. Señor Jesús, tú eres mi Salvador. Ahora mismo escribe mi nombre en el libro de la vida. Señor Jesús, yo te prometo servirte, hasta mi muerte. Tú eres mi Salvador. Yo soy a quien me salvaste. Padre Celestial, tú eres mi Padre. Yo soy tu Hijo. Gracias, Jesús. Suelta todo. Suelta todo espíritu. Suelta todo espíritu malo. Suelta todo espíritu malo. Suelta todo espíritu inmundo. Sécate todo espíritu inmundo. Suelta todo espíritu malo. Sécate todo espíritu malo. Salga todo espíritus inmundos. Sécate todo espíritus inmundos. Suelta todo espíritu malo. Sécate todo espíritu inmundo. Suelta todo mal. Poder en la sangre de Jesús. Poder en el nombre de Jesús. Poder en el Espíritu Santo. Gloria sea tu nombre. Gloria sea tu palabra. Gloria sea tu palabra. ¿Cuántos dan palmas a Jesucristo? Poder de Dios, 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 poder de Dios. Libre por la palabra, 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 libre por la palabra de Dios, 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 libre, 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 libre. Gloria a Dios, gloria a Dios. ¿Cuántos dan palmas a Jesucristo? A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. Pónganse de pie en el nombre de Jesús. Pónganse de pie. Sayarikuychik, sayarikuychik, en nombre de Jesús. Ahí nomás, párense. Pastor Teodoro. Gracias al Señor. Pastor Teodoro, a tus manos todas estas almas. Es vuestro pastor. Los entrego en la mano de vuestro pastor. Como los entregué en las manos de Dios, también les presento a vuestro pastor, vuestro pastor con ustedes. Muchas gracias, queridos hermanos amados. Tomen asiento ustedes, tomen asiento. Pueden voltearse hacia la congregación. Pueden voltearse para allá. A ver. Miren para allá. Hermanos amados, pueblo del Señor, recibamos a nuestros hermanos en Cristo Jesús como parte del cuerpo de Cristo en esta iglesia. Bienvenidos al cuerpo de Cristo, queridos hermanos amados. Reciban con fuertes palmas. Dios les bendiga. Muchas gracias. Tomen asiento, hermanos. Tomen asiento. Gracias. Dios les bendiga. Continuamos con nuestro pastor Samuel.